Melchior Wagenstede, apteeker. Tallinna Rae nimel määran sind oma abiks. Mis sa selle nonni kaasa vedast? Ta on nagu noor verekoel. Võtab jälle kohe üles. Ordu rüütel Klingenstein. Eks võtta siis jälgi üles, verekoel. Tapeti eile õhtul. Ühe löögiga. Tappis laibale mingit suhu. Minu olen Kerke. Tulin teie juurde õppima. Mida see ravib? Kõike. Klingensteini surnukeha oli mõnitatud ja teotatud. See paistab olema pidem kättemaks. Tahtis, mida polnud vaja. Mis vaid, mille tuli ära teeninud? Surma. Ainus, mis tänapäeval odavamaks läheb, on inimese elu. Võtke kinni see koer. Kuniks mõtsukas saab tagatud, vastutad sina. Ma kartsin, et meid hakatakse veel tapmises süüdistama. Kas siin linnas kehtib nõuded ja õigus või ordu röövliseadused? Klingenstein nõudis prioril Tallinna vangi. Kes on? Maailm läheb silme all hukka. Pühakojad varisevad. Ainult teie saate meid päästa. Nii et mõrtsukas saab siis paljastatud.